Эрнест Александровиһы Таатта оройуонугар оччолорго өссө оскуола үөрэнэ сылдьаммын билэн турабын. Онно Краеведческай музейга ити күөлгэ арай таас битирини иһигэр хатыҥыттан кыһыллыбыт үс скульптура баар этэ. Мин өйдүүрбүнэн онно хахай баар этэ, куоска, хахай былаана бараана тарда турара, ону скульптура олох тааска кыһыллыбыт курдук этэ. Мин онно көрөммүн бу маһына хайтах маннык кыһыахха сөбүй диэн мин онно ааптарын көрбүтүм Алексеев диэн этэ. Онтон кэнники 98 сыллаахха Дмитрий Госкотов ыһыттахпына мастерскойга киирэн Бөтөргөлгө баарбын, маннык анабын, маннык идэлээхпин диэн уһанабын игин диэн кэпсээбитэ. Онно билсибиппит, онтон ыла биһиги кинини кытары күннэтэ билсэбит, үлэбитигэр эмиэ буоппутун астаабыт. 89 сыллаахтан кини куруһуок аһан оҕолорго төрүкү оскуолатыгар үлэлэппитэ. Онно кини бу Таатта талаҕа диэҥҥэ сүрдээх үчүгэй бэйэтэ билиҥҥинэн эттэххэ авторскай проега оччолорго бэйэтэ ол материала бу суох буолла. Аны кини бу баар элбэх материал уонна бу саамай оҕо кыһарыгар сымнаҕас, хайа, хайа барбат диэн онтон саҕалаабыта уонна 89-ка миэхэ дьиэбэр тиийэн кэлбитэ уонна бу маннык оҥоһуктары оҥордум талахтан кыһан хайтаҕый диэн бу талахтан холобура традиционнай ити ынаҕы таксааны былыргы биһи өбүгэлэрбит уруккаттан оҥороллор олоппоһу кини буллаҕына маны скульптураҕа таһааран академическай скульптура таһааран онно оҥорбутун көрдөрбүтэ хайтах буолуой туох диэн санаалаахтарай диэн ону мин бастаан көрөн бараммын сүрдээх соһуйбутум то диэхинэ мин анал оннук үөрэхтээх киһибин онон оннугу ханна да көрбөтөҕүм ону кини боростуой талах мас маннык талахтан шей баайтык быдык фигуралар кыспыт Нуучча уонна саха традиционнай бу кыһытын ньымаларын туттубут. Уонна бурдук бэрт баҕайытык кыспыт этэ. Араастаан маннык движение диэн нууччалыы эттэххэ хамнааһын төбөтүн эҥин эргитэн кутуругун эҥин хоротон сүрдээх үчүгэйдик оҥорбут этэ. Тыыннаах курдук гына диэн тыын биэрбит этэ. Оннук курдук ону кини истиилигэр онно өссө сайыннаран холобура Бурдук оҥоруохха сөп эбит диэн эмиэ бурдук биһи боробулаан эмиэ бурдук кыһан көрбүппүт үрдээх үчүгэйдик табыллар эбит. Холобура бу оҕус сылыгар оҕус диэн. Итинник ону холобура эрэнис бэйэтэ бу көрүүлээх киһи буолан, айылҕалаах буолан үрдээх мындыр көрөн итинник Таатта талаҕын киэҥ эйгэҕэ таһаарбыта диэн этэбин. Кини бастакы быыстапката 90 сыллаахха буолбута. Ити Таатта күннэрэ Дьокуускай куоракка буолбуттара. Оччолорго онно Таатта төрүт аата төннүбүтэ 90 сыллаахха. Ол ону бэлиэтиир сыллаах соруктаах Таатта күннэрэ диэн тэриллиигэ онно дьэ быыстапкабыт тэриллэн киин библиотекаттан Валентина Захарова, Евгения Шестакова сыһыарылланнар кинилэр бу улуус үрдүнэн уһанар дьоннуттан оҥоһуктары түмэн Үрдэ улахан быыстапка тэриллэн турар. Эрини сонно барарыгар бу скульптураларбын киллэрэбин да өйдүөхтэрэ дуо, туох диэхтэрэй диэн эмиэ кэлэн ыйыталаһа сылдьыбыта. Ону суох бу хайдыы баар буолуохтаах декоративное прикладное искусство диэн маннык буолуохтаах диэн дьоннук илдьэ барбыппыт. Дьокуускайга тиийэн дьэ быыстапкатыгар турбуппут. Маныаха буоллаҕына дьэ Эрнис үлэлэрэ сүрдээх интэриэс таппыттара. Ол курдук үс көстүбэттэр, худуоһунньуктар, музей үлэһиттэрэ уонна кыраайы да үөрэтээччилэр сүрдээхтик сэҥээрэн бу кинини маннык киһи баар эбит, маннык үлэлиир эбит диэннэр маннык сүрдээх үчүгэй композицияны оҥорор эбит диэннэр сөҕө-махтайа көрбүттэрэ. Оннуттан бу быыстапка кэнниттэн Петр Конечников Кыым хаһыакка үрдээх үчүгэйдик бу үлэлэр тустарынан сырдатан турар киэҥ эйгэҕэ. Ренесаттан бу үлэлиир кэмигэр үрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ, ол курдук кини оскуолаҕа сылдьан простой учууталлары буолбакка, оҕолорго бу көмүс пропорция бэйэтэ ахсаан учууталы буолан туран уонна сабардамнаан сахалыы манна сабардамнаан көрүү диэн Бу бэйэтин проегынан үрдээх үчүгэй оҕолору ааҕыыга кытыннарар этэ, сахалыы толкуйдатар этэ. Оҕолорун манна Туора-Күөл оҕолоро, оскуолатын оҕолоро үрдээх улаханы ситиһиилэммиттэрэ диэн республикаҕа, бу Россияҕа уонна международнай дааҕыларга эмиэ миэстэлэспиттэрэ. Итинник аны оҕолорун ситиһиитин кэнниттэн кини бу үлэлэрин барытын түмэн. Бэйэтэ бу үлэлээбит оскуолатыгар Туора Күөлгэ Таатта улууһугар үрдээх үчүгэй архитектура музейа диэн тэрийбитэ. Билигин маннык музей Саха сиригэр мин билэрбинэн соҕотох, Таатта улууһугар Туора Күөлгэ үлэлээбит сиригэр онно үрдээх үчүгэйдик хараллан турар. Бу 93 сылтан ыла национальнай концепция республика үрдүнэн киирбитэ. Бу киириитэ эмиэ бу Эрнст Александрович үлэтигэр-хамнаһыгар улахан төһүү буолбута диэн этэбит. Уопсайынан даҕаны саха саҥалаахха биһиэхэ бу тыа дьонугар сүрдээх үчүгэй программа этэ. Ити кэмҥэ Биһиги Игидэй оскуолатыгар Аартык диэн төрүт культураны бархардар уонна сайыннарар киин тэрийбиппит. Манна базатыгар, бу базатыгар биһиги үөрэх программатыгар Эрнест Александрович үлэлэриттэн ыламмыт бу кыһар ньымаларын Борис Федорович кэннэрин, Александр Иванович Чахов музыкальный инструмент кэннэрин бу программаларын барытын биһи түмэн биир программа оҥороммут Онно сүрдээх үчүгэйдик оҕолору үлэтэн турабыт. Бу программанан биһиги 1998 сыллаахха республиканскай экспериментальный площадка булбуппут. Онтон 2002 сыллаахха Москваҕа тиийэммит федеральнай экспериментальный площадка булбуппут. Манна бу үлэтэ манна эмиэ хос баар. Онон ситиһии кини үлэтин нөҥүө эмиэ кэлбитэ диэн биир күүскэ этиэхтээхпит.